A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika hinana Allahumma rzuqna ilman wa fahman wa alhimna bis salihin. Allahumma nawwir bil kitabi absarana wa shrah li sadrana wastahmil wasi' bi fahmana ya habib. Qala al-musannifu wasyarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa dzalika ay lafdu usulil fiqhi muallafun min juz'aini mufradaini ahaduhuma usulun wal akharu al fiqhu minal ifradi al muqabili litarkibi lat tasniyati wal jam'i ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula demikian ay artinya lafzul usulil fiqhi, bermula demikian lafaz usul fiqh, dan bermula demikian lafaz usul fiqh. Mu'allafun itu yang disusunkan akan ianya lafaz usul fiqh min juz'aini mufradaini, daripada dua juzuk yang mufrad keduanya dua juzuk. Daripada dua juzuk yang mufrad keduanya dua juzuk. Ahaduhuma, yang bermula salah satu daripada keduanya dua juzuk itu usul. Wal akharu, dan bermula yang lain al fiqhu, itu fiqih, lafaz fiqih. Minal ifradi, daripada mufrad, al muqabili litarkibi, yang berlawanan ianya mufrad, litarkib, bagi murakab, bagi tersusun. La tasniyati, tidak mufrad yang berlawanan ianya mufrad akan tasniyah, dan tidak akan jamak. Dan tidak akan jamak. Kah? Kah. Wal mu'allafu. Enak gila. Jadi demikian itulah lafaz usul fiqh. Dilikat kena dipegah. Nyo adalah warakat, kertas yang sedikit yang mencakupi di atas sebab-sebab mengenal masalah-masalah daripada usul fiqh. Nyan gepegah lafaz usul fiqh nyan, usulul fiqhi nyan, lafaz usul fiqh nyan gususun daripada dua buah juzuk yang mufrad. Gususun lafaz usul fiqh daripada dua buah juzuk yang mufrad. Dua buah juzuk. Tahu dua buah juzuk? Salah satu adalah usul, yang lain adalah fiqih. Berarti sabah juzuk adalah usul, sabah tu fiqhi. Berarti usulul fiqhi. Ya, tersusun daripada dua buah juzuk yang mufrad. Teman mufrad ini mufrad pu. Mufrad ini mufrad pu. Ya, mufrad ini minal ifradi, daripada mufrad yang mukabil bagi murakab, yang berlawanan bagi murakab. Gususun daripada dua buah juzuk yang mufrad keduanya, mufrad ini mufrad kiban.
mufrad yang lawan jih murakab. Kan mufrad yang lawan tasniyah jamak. Kan mufrad yang lawan tasniyah jamak. Jadi mufrad ino, ke mufrad ino, nyo mufrad lawan murakab. Kan mufrad lawan tasniyah jamak. Kan mufrad lawan tasniyah jamak. Ya. Yang kali enan? Ha? Ya, berarti mufrad ino mufrad lawan murakab. Kan mufrad lawan tasniyah jamak. Kan mufrad lawan tasniyah jamak. Ya. Kah? Kemudian qauluhu wadalika. Innama hanya saja didatangkan dengan sirat dengan lafaz isyarah kepada ji'uh. Sekalian qauluhu wadalika. Innama ata bisiratil isyarah. Hanya saja mendatangkan ia musannaf dengan lafaz isyarah kepada ji'uh. Ma'a anna muqtada zahir. Beserta bahawa sesungguh muqtada zahir. Ayyakuna. Itu bahawa ada yang muqtada zahir dengan sirat yang dekat. Pakan alasan. Liqurbi marja'hu. Karena dekat marja'nya zalika. Litanzil hadza marja'. Karena mempertempat ini marja'. Ini tempat kembali. Ya, manzilatal ba'id. Pada tempat dekat. Yang tulis zamir bupah. Longkang dikata. Hanya saja mendatangkan ianya musannaf dengan lafaz isyarah kepada ji'uh. Beserta bahawa sesungguh kendaki zahir. Bahawa sesungguh muqtada zahir kendaki zahir. Ayyakuna. Itu bahawa ada ianya kendaki zahir. Itu sabit dengan lafaz yang dekat. Pakan. Ya. Liqurbi marji'ahu. Karena dekat tempat kembalinya isyarah. Karena dekat tempat kembalinya isyarah. Bahkan dekat kembalinya isyarah. Litanzili hadzal marja'. Karena mempertempatkan ini tempat kembali. Manzilatal ba'id. Pada tempat yang jauh. Bahkan li mukhalafatihi. Karena mukhalafahnya zahir. Karena mukhalafahnya zahir. Berbedanya zahir. Muqtadal qiyas akan kendaki qiyas. Karena berbedanya muqtada kendaki zahir. Muqtadal qiyas akan kendaki qiyas. Bahkan lianna muqtadahu. Karena bahawa sesungguh muqtada qiyas kendaki qiyas. Annahu. Itu bahawa sesungguhnya hal wasya'an. Iza dzukira lafdun. Itu apabila disebutkan akan satu lafaz. Wa qusida bihi makna. Dan dikasatkan dengannya lafaz akan maknanya lafaz. Kah? Fa iza u'ida. Niscaya maka apabila diulangkan. Alaihi di atasnya lafaz. Akan pun diulangkan ad-damir akan damir. Au ismul isyarah ataupun akan isim isyarah. Yakunul audu niscaya adalah kembali alal makna itu sabit di atas makna. Alal makna itu sabit di atas makna. Falamma ada alal lafzi. Maka manakala kembali ia. Maka manakala kembali ianya. Damir ataupun isim isyarah. Ala lafzi di atas lafaz. Maka manakala kembali ia di atas lafaz. Iqtada niscaya dikendakikanlah oleh mempertempatnya damir manzilatal ba'id pada tempat yang jauh. Mempertempatkan damir ataupun isim isyarah pada tempat yang jauh. Bahkan
mura'ata lil balaghah, karena memelihara bagi balaghah. Fayakunu fi kalamihi, maka adalah pada kalamnya musannif hina idzin, pada ketika itu, ketika mempertempatkan yang dekat pada tempat yang jauh, betul kan? Itu istikhdam. Itu istikhdam. Wahwa, dan bermula dianya istikhdam, ta'rif istikhdam. Ayyuzkara lafdun, bahawa disebutkan akan satu lafaz bimakna, dengan makna. Wa yurja'u ilaihi, dan dikembalikan ilaihi kepadanya lafaz. Nahu dhamir, akan seumpama dhamir, bimakna al-akhar, dengan makna yang lain. Makna al-akhar dengan makna yang lain. Artikan wa zalika, dan bermula demikian. Ha gi isyarah zalika, ha musyaru ilaih zalika, iaitu lafaz usul fi. Dina timbul persoalan. Pakan tu gak pakai zalika hina. Pakan hang pakai hadza mendeng. Menyo zalika kenyo isyarah kepada jauh. Ya kan? Zalika isim isyarah. Isyarahnya kepada jauh. Menyo hadza isim isyarah. Isyarahnya kepada dekat. Musyaru ilaih jita. Pakan cino gak mai dengan zalika. Maka ni pegah. Terkhusus. Tungku musannif hino. Gak mai dengan lafaz isyarah kepada jauh. Itulah dengan zalika. Beserta yang kendaki zahir. Kendaki zahir. Iaitu geba dengan sirat yang karib. Pakan karena dekat marjaknya. Buna kembali zalika ho. Ba usul fiqh. Sedangkan usul fiqh kena tahu. Hana jauh lika. Sebab sama lagi dah kena kita ya. Ini ika. Itu jauh. Sedangkan usul fiqh ini tahu. Tahu kan? Menyata harusnya geba dengan hadza, tapi pakan geba dengan jauh. Sedangkan yang dikendaki zahir, yang dikendaki le yang zahir, iaitu mai dengan sirat ta yang nampak usul fiqh likat hanya jauh. Berarti harusnya geba dengan hadza. Pakan alasan. Alasannya geba dengan zalika hino adalah pertempatkan ini marja' pada tempat yang jauh. Walaupun kendaki zahir hino adalah dengan sirat hadza, karena isyarahnya kepada dekat, tapi ga'bah zalika hino karena pertempatkan tempat kembali hino, itulah kepertempatkannya pada tempat jauh. Ya, kepertempatkannya pada tempat jauh. Ya, sehingga gemai itu zalika. Namun faham gerak-gerak? Itu yang lagam. Macam mana pakan gak pertempatkan? Nyo, itulah isyarah kepada usul fiqh pada tempat yang jauh. Pada hati kata. Kendaki zahir tu. Pakan gak pertempatkan di tempat yang jauh. Li mukhalafatihi. Karena mukhalafahnya zahir. Karena berbedanya zahir. Akan muktada qiyas. Akan kendaki qiyas. Karena berbeda muktada zahir dengan muktada qiyas. Karena berbeda kendaki zahir dengan kendaki qiyas. Ini cukup pilih. Karena pakan kepertempatkan yang tonyo kepada yang jauh. Kaya kan? Ya. Karena berbeda muktada zahir dengan muktada qiyas. Kendaki zahir berbeda dengan kendaki qiyas. Pakan beda. Karena kendaki qiyas. Muktada qiyas. Karena muktada qiyas. Apabila disebutkan satu lafaz. Dan dikasatkan dengan lafaz tersebut dengan nyamak. Dengan makna. Apabila disebutkan satu lafaz dan dikasatkan dengan lafaznya kepada satu makna. Yang kepegah. Apabila, yang undang-undang. Kena kias undang-undang. Undang-undang. Apabila disebutkan satu lafaz. Dan gekasat dengan lafaznya satu makna. Umpama gekasatkan kepada makna lafaz adalah makna hakikat. Satu makna. Dan apabila gu ulang kepada lafaznya. Ya kan? Ngampu gu ulang. Ya, dengan zamir gu ulang. Dengan isim isyarah gu ulang.
Yang kembali damirnya ataupun kembali isyarat kan kepada lafaz tapi kepada maknanya undang-undang. Nama apa kira-kira? Ha? Muktada qiyas. Halo. Siti mak upah. Ni agak payah surah. Muktada qiyas, kendaki qiyas, kendaki undang-undang. Bila disebutkan satu lafaz dan telah dikasat dengan lafaznya kepada satu makna. Kah? Ha. Nyan undang-undang ni bila gu ulang lafaznya, kaya kan? Bila gu ulang lafaznya, iaitu gu ulang dengan seumpama damir ataupun isim isyarah. Nyan ha kembali damirnya. Ha gu isyarah, isim isyarah. Ha mencari lagi. Nyan kembali kepada makna, bukan kepada lafaz. Bahkan guna karena kali disebutkan satu lafaz yang dikasatkan dengan satu makna. Maka watai gu ulang, watai gu puah kan lebar lafaz. Tapi bak makna. Lagi yang kendaki undang-undang. Nama apa? Ya. Kah. Cuma kejadian ini, manakala kembali zamir, mihina kembali isyarah dalika. Manakala kembali isyarah, dia ada lafaz. Dia adalah lafaz. Dah. Wa zalika ki bangga. Lafaz usul fiqh bukan makna usul fiqh. Ya, kamu. Menyatakan berarti bunuh. Wa zalikanya langsung dan bermula demikian usul fiqh. Bukan lafaz usul fiqh, tapi makna daripada usul fiqh buta. Kenan wa damir. Yang berarti sesuai dengan kendaki qiyas. Muktada qiyas. Tapi hina wa tegebuh makna zalika kakon le iwa makna iwa isyarah kepada makna. Tapi kepada lafaz. Ya, kepada lafaz. Wateka kepada lafaz. Ya, wateka kepada lafaz. Berarti tegah ini manakala kembali isim isyarah dari lafaz yang dikendaki mempertempatkannya. Ya, pada tempat yang berarti kakak payah pegat pendapatkan pada pajak hantarkan hada. Payahkan ni. Payahkan dari apakah pendapatkan yang jauh? Karena kan le iwa kepada makna. Tapi kai wa damir kepada lafaz ataupun isyarah kepada lafaz fakat untuk pelihara balaghah. Ini katanya kata lagi johar. Karena untuk pelihara balaghah. Maka bawatanya terjadilah pada kalam musannif. Wadakun zalika yang pada dasarnya adalah isyarahnya langsung kepada usul fiqh, tapi ka isyarah kepada lafaz usul fiqh. Maka pada ketika itu istighdam. Terjadilah istighdam. Pada kalam musannif terjadi istighdam. Putar mana istighdam? Ini tak ada istighdam. Hafal. Ayat kara lafzu disebutkan satu lafaz dengan satu makna. Wa yurja'u ilaihi dan dikembalikan kepadanya lafaz akan seumpama dhamir ataupun isyarah dengan makna yang lain. Istighdam namanya. Lagi hino tu lain. Ya, ilikat min usulil fiqh. Mana usul fiqh? Kali tak ada usul fiqh, putar mana usul fiqh likat? Kali tanya ada mana usul fiqh, putar mana usul fiqh? Usul fiqh adalah adillatu sam'iyah, nyata usul fiqh minal kitab wa sunnah wal ijma' wal qiyas min haitsu isbatil hakam biha bi tariqil ijnyan usul fiqh. Tapi waktu kerwa dalika kan lebak pengertiannya ni wa. Kan lebak maknanya ni wa. Ka ba lafaz usul fiqh. Karena iwa damir ba lafaz kan lebak makna nyan ka menentang kendaki zahir dengan kendaki qiyas. Ka menentang antara muktada zahir dengan muktada qiyas. Muktada zahir dikendaki kepada ta. Berarti kembali damir kepada lafaz. Apa ni nak kembali damir kepada makna. Sedangkan kendaki qiyas kakon pakon karena kembali damir kakon le kepada lafaz tapi ka kepada kembali damir kepada makna tapi ka kepada lafaz. Maka terjadi istighdam. Kibat istighdam disebutkan satu lafaz dengan satu makna dan dikembalikan kepadanya lafaz akan seumpama damir ataupun isyarah. Makanya kena seumpama. Takkan seumpama dalam ni tak isim isyarah hati mencari ilaih dengan makna yang lain. Yang ini tak amri harusnya wadalika wa damir ho. Ba usul fiqh. Tapi ini kai wa damir ba lafaz usul fiqh. Kan ba makna usul fiqh. Ya, nyan alasan. Ya, nama ho kira-kira. Nyontu wa bilik ataupun segala ebut nyulang kata.
Ulang 3 tu, bermakna 3 tu yang ingat tinggal lah turah. Ulang melhega. Jadi alasan pakon gebah dalika, pada kendaki zahir, baik dalika. Tahu kan? Harus ada. Karena dipertempatkan kepada yang jauh. Apakah alasan dipertempatkan yang tonyo kepada yang jauh? Karena ka berbeda muktada zahir dengan muktada qiyas. Muktada zahir langsung kembali kepada to. Sedangkan ini ka berbeda. Apakah berbeda? Karena punya muktada qiyas, kesebutan satu lafaz dan kendaki satu makna, yang watai ulang dengan damir ataupun dengan isyarah yang kembali kepada mana? Kepada lafaz. Sedangkan ini ka kembali kepada lafaz. Watai ka kembali kepada lafaz yang ka bertentangan antara muktada zahir dengan muktada qiyas. Watai ka bertentangan yang kibal. Ya, tahu kan? Watai ka bertentangan maka hinolah kagak pertempatkan pada tempat yang jauh. Jadi punya muktada qiyas benar ji. Jadi punya muktada qiyas kan. Kesebutan satu lafaz dengan satu makna, kemudian watai gulang dengan isyarah ataupun dengan isyarah ataupun dengan damir yang kembali dari makna kan datilah lafaz. Man hina watai ka kembali dari lafaz kengkam nentang. Makanya kepertempatkanlah pada tempat yang jauh karena untuk pelihara balaghah terjadilah istikhdam. Nyo untuk nalai ilmu istikhdam tu. Maka nyo kali tak ta'rif sabah tu tinggal dakalan watai kepuas damir kakan lebak bak lafaz. Kakan lebak makna kepuas damir. Tapi bak lafaz. Likut kendaki makna. Watai kembali ka bak lafaz yang kiban. Artinya istikhdam. Pun dimasukkan dengan satu makna dapatnya. Watai kembali damir kan dengan makna lain. Artinya istikhdam namanya. Jadi lafaz usul fiqh tungku nyo gususun daripada dua buah juzuk. Gususun daripada dua buah juzuk. Gususun daripada dua buah juzuk. Nyan watai gususun daripada dua buah juzuk. Maka dalam neai bihasabil asal dengan sekira-kira asal. Dengan sekira-kira asal. Yang tinjau asal nunggu gususun dua buah juzuk. Padahal pada dasarnya ya kan? Makna dengan sekira-kira asal kiban. Usulil fiqhi. Ya kan? Usulil fiqhi menyotegukan gususun harusnya dia itu setiap lafaz punya makna. Ya kan? Setiap juzuk punya makna. Tekun disusun daripada dua buah juzuk. Berarti setiap juzuk punya makna. Harus dia menang. Ya kan? Harus dia menang. Tapi hino hana menang. Wa illa dan jika tidak akan dengan sekira-kira asal fal musyaru ilaih maka bermula yang diisyarahkan kepadanya kama huwa zahir sebagaimana dia itu zahir. Itu zahir yang mufrad. Kenapa kan? Karena bahasanya hal wasya'an itu dilakapkan akan ianya usul fiqh di atas fan yang dikhususkan. Makna fan ke karangan, pelajaran yang dikhususkan. Jadi tekun mu'allaf, mengesahkan mu'allaf disusunkan. Berarti apa maknanya tinjau kepada asal. Watai tekun guna mu'allaf. Artinya tinjau kepada asal nunggu. Tinjau kepada asal. Menyokon menan maka musyaru ilaih sebagaimana barang dia zahir dah mufrad dah apa mufrad ini mufrad yang usul fiqhnya mufrad hanya tersusun nama menyokon berarti tinjau asal berarti usul fiqhnya mufrad hanya tersusun pakon karena hino minal ifrad muqabil tarkib daripada mufrad yang lawannya murakab. Itu baik dawa ada. Maka ategukan disusunkan daripada dua buah juzuk. Yang kibannya ategukan disusunkan. Padahal yang mufrad usul fiqhnya. Usul fiqhnya mufradnya. Memuyakan susunkan kamu rakab. Makanya kun disusunkan daripada dua juzuk di sini yang dengan sekira-kira asal. Memuyakan sekira-kira asal maka musyaru ilaihnya adalah sebagaimana zahir yang mufrad.
Berarti usul fiqh kan mufrad, bukan disusunkan. Ya, mufrad. Pekan. Tengok kan? Ya, pekan lagi kan? Ya, karena dilakapkan di atufan yang dikhususkan. Karena tekun usul fiqh apa ya? Ilmu usul fiqh. Ilmu usul fiqh. Tekun ilmu usul fiqh sabah ya. Mufrad. Sabah nan juga agak alamiah kepada usul fiqh. Ilmu usul fiqh. Nama kira-kira? Ya, ka. Wahwa dan bermula dianya mufrad. Mala yadullu juz'uhu ala juz'i manahu. Itu barang yang tidak menunjukilah oleh juzuknya barang di atas juzuknya barang. Ya. Ka. Tahu nama mufrad? Itulah hanya ditunjuk oleh juzuknya di atas juzuk makna. Hanya ditunjuk oleh juzuknya di atas juzuk makna. Ya. Ka? Nyata ke mufrad. Juzuknya hanya ditunjuk di atas juzuk makna. Yang punya tegedi katakan usul fiqh adalah mufrad. Ya, berarti juzuk-juzuk daripada usul dan fiqh nyahana mana aja. Cuba cik sabah lah tu. Yo katakan yang mufrad lawan murakab, sabah je. Baru nak mana? Munyo tegedi satu-satu tu hana mana? Sebagaimana katakan Zaidun. Zaidun yang mufrad. Bahkan karena juzuk-juzuk daripada Zaidun hanya ditunjuk dari juzuk makna. Ya. Ka. Kecuali bahawa mentafsirkan yang musannad akan mufrad dengan barang yang berlafaz dengan barang pada sekali-kali. Yang pun ada bermakna. Kecuali bahawa mentafsirkan ataupun yufasaru ditafsirkan akan mufrad dengan pun tafsir mufrad dengan barang yang menerima lafaz. Ia yang mufrad dengan barang pada satu kali. Wal murakkab bima yatalaffazu bihi marrataini. Yang itibar lain kecuali tafsirkan mufrad dengan barang yang menerima lafaz dengannya pada satu kali. Berarti dia dapat mengkleh. Dia dapat mengkleh apa-apa. Wal murakkab dan tafsirkan murakkab dengan barang yang melafaz dengannya akan dua kali. Itu usul fiqhi. Maka menyebutkan fayakunu lafzu usul fiqh, maka adalah lafaz usul fiqh itu murakkab. Kajian sesudah alamiah. Yang menyatakan dan tafsirkan mufrad dengan ditakun berarti pada satu kali kiroi dan murakkab tafsirkan dengan murakkab ditakun dua kali. Ka wa innama ta'arradha li ma'nahu fi asli takmilan lil faedah. Hanya saya mendatangkan yang tungku musannaf bagi maknanya pada asalnya takmilan lil faedah karena menyempurna bagi faedah. Ka cuma pakan cik ino gak pegah no lafaz usul fiqh tersusun daripada dua buah juzuk, ya kah? Dua buah juzuk mufrad salah satu usul yang lain adalah fikah. Pekan yang gak berdatangkan bagi makna pada asal. Padahal buno mufrad ini lawan murakkab. Pekan gak apa kepada boh. Yang untuk sempurna bagi faedah. Ngat ada depu daripada boh le. Ngat sempurna faedah. Sehingga waktu kata depu usul pu fikih pu walaupun pada dasarnya nyan hana saling berkaitan dengan kebancit. Ka langsung sabah usul fiqh sabah. Sudah sabah. Nyan usul fiqh nyan adalah daripada mufrad yang lawan murakkab. Mufrad lawan murakkab. Jadi usul fiqhnya mufrad. Mufrad. Ya kan? Mufrad. Ya, mufrad lawan murakkab. Berarti usul sabah, fiqh sabah. Ya, lawan je adalah murakkab tu usul fiqh. Ya. Kan? Mohon ya. Kan mukabalah tasnya jamak. Ya. Jadi mufrad je kena pembagian je. Na mufrad lawan tasnya jamak, na mufrad lawan murakkab. Berarti wategkeun buno. Ya. Wategkeun muallaf nyot na tinjauan. Disusunkan daripada dua juzuk. Berarti juzuknya adalah juzuk yang hanya dikendaki oleh juzuknya dan itu juzuk makna. Toh usul sabah, fiqh sabah. Ya kan? Hanya hana. Pakan karena mesti benar sabah. Karena kagebuh pada nan sabah fan. Lah ilmu usul fiqh.
Berarti usulul fiqhi nya lawan di murakab. Lawan di murakab. Berarti usul fiqhi yang sama-sama juzuk yang mufrad. Mufrad. Lawan di murakab. Ka. Cuma pakai tiga abuh makna sama-sama. Sedangkan buno yang adalah apakah juga kagak alamiah ke sabah nama fal yang untuk menyempurna bagi faedah. Nampung kira-kira. Ka. Ini baru dapat halam. Ka. Menyota kedi mufrad lawan tasniyah jamak. Taken berarti buno usul. Lawan dia adalah usul lain ni. Tapi usulan ni. Nyokan mufrad lawan tasniyah jamak. Tapi lawan murakab. Itulah mufrad yang pengertiannya adalah hanya ditunjuk oleh juzuknya. Datu juzuk makna. Ka. Wa'lam dan ketahui olehmu. Nyempak kali belahi. Dan ketahui olehmu. Anna usul al-fiqhi lahu makna lakabi. Bahawa sungguh usul fiqh. Itu sabit bagi yang usul fiqh. Itu makna lakabi. Jadi, buta depu lagi tengok usul fiqh. Na makna lakabi ni. Makna lakabi. Kagak lakak kepada satu nama fan. Itulah usul fiqh. Walaupun secara perlafaz dina makna. Usul sabah. Fikih sabah. Ya kan? Yang akan terpegang hukum. Yang akan terpegang hukum. Wawa dan bermula dianya makna lakabi kama takadama fil mabadi. Sebagaimana barang yang telah terdahulu ia pada mabadi. Tahu teman? Ilikut. Mabadi ada pun mabadi. Pernah ada pun mabadi. Permulaan kitab ni. Mabadi Asyrah. Mabadi yang 10. Setiap kitab yang pegang je nama mabadi mandu. Kena apa mukadimah hai. Halaman tu kurang. Kena? Yang mandu minan nama mabadi yang 10 ni. Tahu. Haduhu ta'rif. Ta'rif usul fiqh. Ilmun yurafu bi ahwalu adillah. Wal akam syar'iyah. Min haisu kena. Olian maudhu'. Olian ghayah. Olian istimdad. Yang ta'rif usul fiqh lagayan. Maudhu'i usul fiqh adalah adillah syar'iyah. Penghabisan usul fiqh adalah ma'rifah hukum. Rabbaniyah. Pegangan usul fiqh. Pengambilan usul fiqh daripada kitab dan sunnah. Masalah usul fiqh adalah qadiyah. Lagi contoh amar kendaki berwajib dan seterusnya. Nisbah usul fiqh adalah bagi ilmu fikah. Ya kan? Nama usul fiqh tu. Ilmu usul fiqh. Hukum tu. Fardu kifayah. Ini mabadi dipilih hukum. Sebagaimana pada mabadi. Ini makna lakabi. Makna lakabi daripada usul fiqh. Tahu teman makna lakabi usul fiqh. Ilmun. Artinya malakah. Malakah. Yu'arafu bi ahwalu adillah. Yang dikenalkan dengannya malakah. Dengannya ilmu. Akan ahwal-ahwal adillah. Akan keadaan-keadaan dalil. Wa akami syar'i yatina. Syar'i yataini ya. Dan hukum-hukum yang bangsa syariat keduanya dalil dan hukum. Min haisu daripada sekira-kira bahawa sungguh sabit baginya itu dakhala. Itu masuk keduanya pada tersebut yang kedua dengan sebab yang pertama. Yang kenyat. Yang ke usul fiqh adalah ilmu yang dengan ilmunya tatu'ah keadaan-keadaan dalil, keadaan-keadaan hukum yang dalil syariat, yang hukum syariat. Sekira-kira baginya ilmu itu pertama yang keduanya atau dalil dan hukum-hukum pada tersebut yang kedua. Atau yang kedua hukum dengan sebab yang pertama. Kamu sebut hukum dengan dalil. Makanya kuatkan dengan dalil kebandingkan dengan dalil. Ma asbata lil ahkam, kan? Barang-barang yang mempersebut ia bagi hukum. Tahu? Daripada hadis, Al-Quran, ijma' qiyas. Nama ho kan? Dan makna lakabi. Wa makna idafi. Dan makna idafi. Macam usul fiqh nama makna idafi. Nah makna lakabi dilakab juga gubungan usul fiqh kepada satu makna, kepada satu fal. Nah makna idafi. Nah makna idafi. Mamanya idafi ke ban? Walamma kana hadzal makna idafi. Dan manakala adalah ini makna itu idafi. Itu murakab.
Dan manakala adalah ini makna yang idafi itu murakab. Wa ma'rifatul murakab. Dan bermula ma'rifah murakab. Itu yang terhenti di atas ma'rifah mufradnya. Arafal musannif. Niscaya menta'arif oleh nuku musannif. Kulla minal fiqhi wal usul. Akan tiap-tiap daripada fiqhi dan usul. Yang kala. Berarti usul fiqhnya na makna lakabi. Na makna idafi. Punya usul makna lakabi adalah satu ilmu yang dengan ilmu tertepu keadaan-keadaan dalil. Tertepu keadaan-keadaan hukum yang bangsa syariat. Yang sekira-kira berarti keduanya atau hukum dan dalil. Iaitu sebut yang kedua dengan sebab yang pertama. Yang kedua, hukum. Sebut hukum dengan dalil. Yang makna usul fiqh yang lakabi. Ya ingat. Berarti usul fiqh na makna lakabi, na makna idafi. Makna lakabi usul fiqh angka ilmun yu'arafu bihi. Ilmun yu'arafu bihi. Kan atas ayat mah. Ilmun yu'arafu bihi ahwalu adillah. Yang makna lakabi. Ka. Punya makna idafi, gimana? Makna idafi langsung usul fiqh. Berarti musafat usul dan fiqh. Yang idafi ke mudah usuli fiqhi mudailih. Kan? Yang makna idafi. Nampak? Berarti punya tekerinyan makna idafi. Ya kan? Na makna idafi. Maka berita depuilah kata usul dengan fiqhi. Ya. Kan? Makanya lepegah. Manakala adalah ini makna idafi, itu murakab. Idafinya kaya murakab. Artinya punya manakala awate adalah ini, itu adalah ini makna idafi itu murakab. Awate berarti terjadi na makna idafi. Nyan berarti terdapatnya adalah murakab. Telah murakab idafi. Kaya kan? Ya. Maka ma'rifah murakab. Untuk terdepu murakab. Nyo terhenti di atas terdepu mufrad murakab. Untuk terdepu makna usul fiqh yang makna idafi. Karena mudaf usuli al-fiqhi mudailih. Untuk terdepu makna usulil fiqhi yang makna idafi. Maka buta tepu ilai makna murakab daripada usulil fiqhi mantabah. Buta tepu makna usul dan buta tepu makna fiqhi. Kah? Maka ketarihlah oleh negeri musannif. Sabar. Dah sabar. Usul dan fiqhi. Sehingga nekenlah. Ya, mu'allafun min juz'aini. Disusunkan daripada dua buah juzuk yang mufrad keduanya. Berarti mufrad lawan dah sengaja jamak. Yang pertama atau juzuk yang pertama usul, yang kedua fiqih. Yang kedua fiqih. Kan? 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 Wataraka ta'rif al-idafah dan meninggalkan yang dikumpulannya akan ta'rif idafah. Wa in kana sekalipun ada ianya idafah itu dengan badilah juzuk suri. Juzuk yang suri. Ya, fakat ya anna man arafa mudaf wal mudaf ilaih karena bahawa sungguh siman yang mengenal ia akan mudaf dan mudaf ilaih. Wa arafa dan mengenal ia ikhtisas awal akan terkhusus yang pertama dengan yang kedua arafal makna idafi. Niscaya mengetahui ia akan makna idafi. Kan? Ya. Teman ta'arif idafah kahanan pegat ini oleh musannif. Ilikat kena pegat usul fiqh yang makna lakabi kena pegat ilikat. Pak Mahbadi, ya kan? Teman yang ta'arif idafah kena pegat oleh musannif. Sekalipun kedai ta'arif idafahnya dengan majalah juzuk suri. Juzuk yang bangsa bentuk. Juzuk suri. Ya kan? Hai ataikun idafah. Berarti dia mudapat mudah ilahnya kan juzuk suri. Juzuk mudah sabar, juzuk mudah ilah sabar. Ya kan? Maka di ketika kala kan? Ya kan? Sekalipun kedai berah ketinggai ta'arif idafah, sekalipun idafahnya dengan majalah juzuk suri, pakan alasan tak tinggal. Karena mana? Orang yang kait tepu mudaf dan kait tepu mudailih dan kait tepu terkhusus yang pertama dengan yang kedua. Lagi contoh usulil fiqhi bunuh yang makna idafi. Di saat sidra orang kait tepu mudaf, tak mudaf, usul.
pengertian usul kaidah pu je. Kemudian pengertian mudah ilaih no fikhi kaidah pu je kiban fikhi. Dan kaidah pu mengkhususkan yang pertama dengan yang kedua. Usulnya kaidah pu khususnya bab fikih no. Kan usul-usul lain. Kan usul baiti, kan usul sajar kan langsung bab fikih. Kan khusus berarti usul ini asal ini dengan fikih. Khusus yang pertama dengan yang kedua kaidah pu je. Maka bahawa tayan pasti kaidah pu makna idafi. Maka dia hendak sebut leh. Nama faham? Nah, putar teman. Agak pegah cepat wahwa dan bermula dianya makna idafi huna pada di sini. Adillah itu dalil tukhtasu dilalatuha bil fiqh. Yang dikhususkan akan dalilnya dalil dengan fiqh. Yang tu kan? Yang makna usul fikih makna idafi. Makna usul fikih makna idafi. Nama faham ya? Ya. Kah? Padum tersusun. Ya, tersusun usul fiqh daripada dua baju. Juduk bahkan leher juduk ubah. Di dalam. Bal. Salah satu. Ajizak. Leher baju. Juduk dah dengan juduk suri. Wahwa dan bermula dianya juduk suri huna pada sini. Itu idafah yang pertama bagi yang kedua. Ya. Kah? Kah kan? Mufrad ini. Dua buah juduk yang mufrad. Dua buah juduk yang mufrad. Nyo habis leh dah. Yang kode leh mufrad ini. Kenya nama pom leh. Bunuh hi lagi nahi apa nama pom tu. Di lafaz usul fiqh nyo tersusun di daripada dua buah juduk yang mufrad. Jadi mufrad ini mufrad lawan murakab. Kan mufrad lawan tasniah jamak. Dah mufrad lawan murakab, mufrad lawan murakab. Ada kena dengan mufrad ke ban? Juz'i. Juz'i. Ke mana kun juz'i? Ipat dalam mantik. Ke mana kun juz'i? Madalla mala yadullu juz'uhu ala juz'i ma. Barang yang tidak menunjukilah oleh juzuknya dan itu juzuk makna. Ya, makanya makna lakabi. Makna lakabi. Ya. Okay? Kamu yang makna lakabi, kamu yang sabah. Kagak lakab dengan sabah nama aja. Ya kan? Gak alam. Memang punya makna idafi. Baru terdepu makna idafi. Budak depu. Mudaf. Mudai. Dailek. Apa-apa. Tinggal orang kata depu mudah ilaih dan kata depu khusus berarti mudaf dengan mudah ilaih. Ya kan? Barulah terdapat makna idafi. Ya. Kaji berarti ainan leh. Tengok qaluhu mufradaini. Wallahu a'lam bissawab. Ni apa yang tak ni? Tu. Hai dah mulang